Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka ttulim di la vidéo, ass-agi nexdem čekčuka-yagi-nni. Ssarameɣ la recette ar wen-teɛǧben, qqimet yid-i. Ẓram deg unebdu ḥaca lmaklat-agi kan akk i d-nxeddem, yeḥma lḥal. Dagi ṭṭfeɣ-d akasrun, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit, ad tt-neǧǧ akkenni ad teḥmu ciṭuḥ. Ḥiwlet-as akken ciṭuḥ n zzit. Hata dagi gezmeɣ lbaṭaṭa akkagi akken i twalam, ur tettili d tazurant, ur tettili d tarqaqt. Hata dqiqa ad tt-id-teswejdem. Dagini ad neqlu qbel ciṭuḥ lbaṭaṭa-nni. Ad teqlu s leɛqel, s leɛqel. Atay, d-iniɣ čekčuka, mačči kan ḥaca ifelfel d ṭumaṭic, dagini ad s-xedmeɣ akk lxeḍra. Ad s-xedmeɣ akkagini lebṣel, gezmeɣ-t akkagini s tɣuza akken i twalam. Dagini ḥulwet-as lebṣel, nekkini xedmeɣ-as tlata d timeqqranin mliḥ, gezmeɣ-tent akken i twalam akkagi s teɣzi. Voilà, čekčuka tḥemmel aṭas n lebṣel. Mi teqlamt lbaṭaṭa-nni, ad s-ternumt lebṣel-agini. Mi ara terwimt, s leɛqel kan i wakken ur tetturẓumt ara akk lbaṭaṭa-nni, ḥekmut-as i lgaz daɣenni. Ur ilaq ara tceɛlem mliḥ mliḥ i lgaz. Hata akka i tettwalim, ad s-rnuɣ irkelli lebṣel-nni. Ad t-neqlu diɣenni lebṣel-nni akked lbaṭaṭa-nni. Hatay dagini ad d-uɣaleɣ ɣer-s ad waliɣ. Hatan dagi teqla lbaṭaṭa-nni akked lebṣel-nni. Rniɣ-as dagini ifelfel n ṭerci. Win iḥemmlen aqerḥan, ad s-yernu tifelfelt taqerḥant. Nekkini deg uxxam ur setten ara ifelfel aqerḥan, ḥaca nekkini kan. Hatay dagini ruḥut kan s leɛqel, i wakken ur tetturẓumt ara irkelli lbaṭaṭa-nni. Hatay tetteffeɣ-d yernu ur tesɛi ara akkenni ad d-iniɣ zzit. Hatay. Nniɣ-d ḥekmut-as i lgaz. Allah ibarek, tessnemt akk ad tessewwemt irkelli. Mi nniɣ-d llant tidak ḥefḍen yid-neɣ. Hatay dagi ad ruḥeɣ kan akka s leɛqel, s leɛqel. Hatay ad waliɣ ma ur tenṭiḍ ara lbaṭaṭa-nni i lqaɛ-nni ukaṣrun. Hatan daɣen dagini ad s-rnuɣ taxsayt, akken i twalam. Xedmeɣ-d akkagi la vidéo, nniɣ-d taxsayt i la courgette, nekkni taxsayt i s-neqqar. Nnan-iyi-d di les commentaires taxsayt d tazeggaɣt-nni. Nekkni neqqar-as tagini, la courgette-agi neqqar-as taxsayt, ma d tazeggaɣt-nni neqqar-as taxsayt tazeggaɣt. Hatay. Nekkni akkagini i s-neqqar. Ur yi-d-qqarut ara diɣen di commentaire mačči d taxsayt, mačči akkagini i s-qqaren. Kul yiwen amek i ihedder. Voilà, tagi d taxsayt, ma d tazeggaɣt-nni neqqar-as taxsayt tazeggaɣt. Ma nenna-d taxsayt, d taxsayt-agi-nni tazegzawt. Hatay. Dagini rniɣ-as ifelfel aberkan akked lmelḥ, akka i twalam rwiɣ-t-id i wakken nniɣ-d lbaṭaṭa-nni ur tt-nettruẓ ara irkelli, ad tt-tɣummem, ad teḥkem i lgaz, hatay. Ad t-rwiɣ kan akkagi, wakken nniɣ-d ur ttruẓuɣ ara, semḥut-iyi, lbaṭaṭa-nni. Ma ḥawleɣ-as arway s tɣenǧawt-nni. Akkagi ad d-ɛiwneɣ iman-iw, hatay akka i twalam, nniɣ-d teffeɣ čekčuka ur tesɛi ara akken i lidam. Dagini ṭṭfeɣ ṭumaṭic, rniɣ-as ticcert, cqecreɣ tiṭumaṭicin-nni. Ad s-ternuɣ à la fin, alamma twalamt lbaṭaṭa-nni tewwa, ara s-nernu ṭumaṭic. Nniɣ-d cqecreɣ-as waḥed tlata, rebɛa ṭumaṭicin timeqqranin, gezmeɣ-tent akkagini les petits morceaux, rniɣ-as ticcert. Ḥewwlet-as ticcert, akken teẓram čekčuka tḥemmel ticcert. Hatay s-xedmeɣ kan akkagini, hatay. Ma twalamt tettenṭaḍ-d i lqaɛ-nni ukaṣrun, rnumt-as ciṭiṭuḥ n zzit. Hatay dagini mi yewwa. Ma twalamt tḍeqqer-d aman, ksewt-as aɣummu-nni, ǧǧewt-tt akkagini bac ad s-kksen akk waman-nni. Hatay, ensuite, ad s-id-ternum le blanc de poulet, ad s-id-teqlum aksum, neɣ le blanc de poulet, neɣ lmergaz, neɣ ayen i wen-iwejden. Hatay, akken i d-teffeɣ. Tura nekki dagini ṭumaṭic-nni tḍeqqer-d aman. Ad t-ǧǧeɣ akkagi, ad s-kkseɣ aɣummu-nni, ad t-ǧǧeɣ akkagi, ad terkem alamma i s-ruḥen waman-nni. Hatay. Nniɣ-d yetteffeɣ-d čekčuka ay acki-tt, dagi nekkini rniɣ-as-id lmergaz. Akken teẓram mi yeḥma lḥal, ḥaca lqut-agi akk i nsett. Voilà, lqut Mbiɣir la sauce. Ha-t-an ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.